Niphai tarik 4 lo bola. Tarik 4. Arni pini netum nanglitum aphan pherangke amei methang asai hem along kehang nangkok lamthe ke lapu henlo. Aphrangsi nanglitum birta pachethak mate media korte atum aphan kero pilo, nanglitum kevang apot. Si pini netum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi pen pherangke amei kepha pon nangkok alamthe ke lapu henlo. Langdam parsik pamekalo pulote issue abang thedung, setape alam langdam kranglo pulote ning oi me alam. Same nanglitum Karbi Anglong arat aphan ta netum pachini nangkok, lapen than ingtungduk, kedamtang apor sitame komane komane atum pen ta lahai alam vanjibon pusi chonghong bom sitame kadokave atum tame vanvedet ason, laso apotsi netum abangke lahai asai along ta methang asai pu chemathasi pini abangke nanglitum aphan pherangke amei along kadokave alam jai ponji. Lasi dak netum isi memorandum tame dak do, netum kapaleji, lake itum Karbi Anglong Autonomous Council atum chinghon Doctor Tuliram Ronghang aphan, CM lapen isi abangke District Administration aphan piji. Aphuthak abangke the regulation of rule for maintenance of picnic spot and resort under KAAC Forest Department lapen tourism. Latum aphansi netum puji, lapen law and order atum aphansi choningri ponji. Aphrangsi choningri ponji abangke dak itum Forest Department, Karbi Anglong Autonomous Council along Forest Department atum aphan nelitum choningri ponji abangke, nonke kaphang-ok apor pusi monit atum penang an kejui kelang mate lang kachinglu lahai adim do itum Karbi Anglong along. Lapen mesen mesen adim do apotsi itum Karbi Anglong lapudet kali, kaprek kaprek adim along pen, heloving heloving along pen sitame monit atum vang pen dak nangjuipo, cho tekang, jui tekang, lang tekang, lang sitame chinglu tekang. Lason apor un ahut komane atum ke vangpo, kopi pen koson nepo, thikanglot. Kethitang arpum chepon nangkok. Bak thitanglot aphi sitame ke kethitang arpum tame longder klui, lason ta itum penang an abangke itum social media news la mate imek renglor sitame thekdun longlo. Lason thakthak pusi damtang tame Langvoku tame Siloni tame Silveta tame sonsi prekjam prekjam adim itum arjun longbomlo. Si lahai aghotona mate lahai asai kepho nangkok abangke lake netum puji abangke department atum aphan chokche pu netum pupe, muthe kejui atum abang ta nangchere nangji lapen hadak isi lapen department atum ta nanglitum ahoklo nangmethang asai do, Forest Department along penang an chokomar atum ta do. Si nanglitum abang aphan netum choningriji abangke department hoi aphan abangke, la picnic spot mate resort lahai adim an abang abangke nanglitum la department pen kakhuli mate department pen kebipon adim al asai along an abangke ongdung mate isi secure abang thethip pen nanglitum la public aphan along akerai dun pidun tongte mesenji. Athe laso lahai adim along abangke kejui kelang ke osomar kebi kethi pen chenglok sarpi sarpo prekjam prekjam atumsi kevang penak. Lasi lahai along kelang kachari dun abang alangtum akenangsot. Lapen nangkejui aphan kevang nangke nangkelut ahut sitame nanglitum akechek chek abang chek pameka nangji abang puten aphan sitame. Athe lake jumesen ta nanglitum nangjunodak ta nanglitum anongsi doji. Lapen lason un ahutsi kahelo pen bahera pen kevang Assam pen tame North East angbong tame kaprek kaprek pen vang lapen Assam pen apar angkang atum tame non itum Karbi Anglong along ke nangkahumri. Mesen adim pen apotsi kachethang arjulonglok apotsi nangkahumri atum vang-o. Halahai atum aphan acceptable mate kedengpon abang mesen nangji. Itum penang an alam abang arjupon long, laso apotsi pini rat ahongjai along itum laso alam abang van nangkok. Lapen lalo, lapen non hejong sitame itum Kangthilangso along a-case sitame arjuthu longlelo. Damtang Kangthilangso along monit thengbok alam kita ilitum jut un-e, pleng un-e, inut ta pini halaso hem kangsam pen nangkejok avelang, lapen inut bak arat chari asong sitame atum tame leader atum tame hamphang asong tame halaso case along kacherapdun pen lahai amonit atum aphan hong kevan long avelang. Apotsi halaso ahut ta nelitum pulo, kadokave atum ta pulo, je itum mobile abang, phone abang ot krai vat phis tame laso phone mobile ke-ot abang ke itum chere nangji. Penang an chere nangji. Lahai social media, lahai phone ke-ot pensi itum penang an anong no ke Karbi Anglong ta dolo. Apotsi halaso ahut ta ilitum chethan chepe report lo. Ajat a-video mate a-photo mat ke itum click lapen, tuli lapen, che-viral thap nangne pu abang ke halaso itum awareness penang an dolo. Sitame itum arjuponpe. Halaso ahut ta itum lahai a-phone ajoine si pini arni anta bang thomkep ra kethom sose amonit ke non puta halaso ahut a-case atum nangjok longlelang. Lapen lason athaksi non recently lake non het jonglo Kangthilangso along inut animsopi aphan inut akeche aso alam ke itum social media along pura viral lo labangke. Si halaso along ta langdamlo pulote itum amonit ta kechokche do tahai, bang amonit ta kechokche do tahai. Si kechokche itum theklong lorlo pulote kachetheng kachechok halabangke nanglitum klem ta netum labangke chokche amonit aphan lo phoji lake kali. Sitame kechokche atum aphan mang ta, pilo pupo, punishment kipi atum ta do. Ili ta pinangji sitame kaprek atum ta ka punishment kipi atum ta do, halake law and order lo. Lasi itum ke non ke itum akhei aphan ke asap obak alam sitame, alam pathe do titi do apotsi itum akechere ta kenangsot. Apotsi halabangso arni sita laso nimsopi akesung kopi ke, kepho ke ahok lo mene sitame nanglitum law and order ahin pisi, kechokche abangphu aphan hodai nangji. Sitame komane komane hadak ke public place apotsi photo tuli lelo, ketheng kechok a photo viral lelo. Anke akhei ta bang akhei pen penak. Ladak ako itum angbong controversy doleji. Lasi so controversy kavedetji aphan ke un-an pen abangke lahai abangke itum kapamep si kenangsot. Kapavedet ke kenangsot lahai photo videos abangke. Lasi itum kam klem aling ta kachere pensi klem nangji. Halaso asai apotsi netum ang kelap dak kepupon nangkoklo. Lapen law and order atum aphan nelitum choningriji lapen district administration hoi si netum choningrilo law and order atum aphan abangke. Nangtum hithi irui pen, hithi irui pen abangke patrolling kedo kenangsot. Resort along an tame, picnic spot along an tame, sonsi public kejui kelang adim an abangke kelang chare kenangsot. Kopi pulo kenangsot pulote, department atum dolo, tourism pen ta dolo, forest pen ta dolo. Halatum methang asai cheklem ne cheklemkle ne sitame alam ke abang kaite atum arjulongbom. Pini ke pini, siluni damlote hor abong le langle te langthai ave, langroi langjeng. Lapen ladak monit kithi kaita aphai dobom. Lapen la Silveta le pudamnon hadak ta kaita hor abong abui. Pinso arlo pirthe hadak dunia ta monit atum hadak po lahai komat mane klem lahai ta langdundelo ne pine lahai ta allowed pidet. Sonsi lang uku ta thakthak. Lasi prekjam prekjam along lahai itum theklongpiklo lake. Karjulong kali, methang mek hini pensi theklonglong. Damlo pote methang chetherak meme. Picnic spot kejui kelang adim pule apirthe pen gutka, Rajnigandha, Bimol, lahai ahor abong korcho ketherak meme. Bang adim itum langdam senang, konane Shillong, konane Kohima, Nagaland, Mokokchung, bang ta cho. Lahai bostu arim ta bang discipline. Bang discipline pik bang chepangthir-o. System do alangtum ke. Ta itum abang ke hat bang adim damlo itum lahai theklongle bang adim ke ingthirvet. Suppose itum ta bang adim kejui dam ining hang-e. Ta itum Karbi Anglong ansose adim melang ladak. Tame itum amonit atum abangsi kachepangthir aphan ning hanghe. Lapen lahai kachepasa-ur abang ke methang amonit aphansi thengdet. Lasi nanglitum department atum aphan nelitum choningriji abang ke isi signboard abang nanglitum tok, hadak sodak aketok abang pinangji. Non tame ketok dolo tahai mene, sitame la-an sose nanglitum strong pinangji, la kisuman a prohibition abang pinangji nanglitum. Hadak entry ahut sodak a documents hangpon nangji, lapen entry ahut a check abang nanglitum check pon pame nangji, jate rake hormu abang hadak palulongledet nangji. Nanglitum la kejui kedim, adim pen angtan abang ke lake nanglitum a risk kalilo lake. Methang atum pacho pacho nang, pasa-ur pasa labang kamlo. Tame spot along abang ke lahai abang asai abang padeng longledet nang la nelitum pen choningri. Lapen nelitum pini nanglitum a media athengno aso alam lai chot, jai chot lapu abang kalidetji. Itum methang mata damtang an itum lahai along dambom, lapen langponbom, lapen ketheklong pusi pini abang ke rat ahongjai along nelitum abang than nangkok. Lasi dak arpu kedo atum do, itum a CEM, EM pen tanglo, MAC, MLA kadokave MP atum anta arpu do pusi. Nanglitum amethang lahai a department along abang ke kachiburailo, kachiperelo, nanglitum la department along an abang ke lahai abang binangji, la nelitum apena, nanglitum aphan kachoningrilo isi a demand ason labang ke. Lapen o law and order atum aphan abang ke nelitum choningri abang ke nanglitum patrolling kedo ne kenangsot. Athe kaita monit kithi atum arjulongbom, lapen lahai sai langno mukha dopik lahai ajo. Lasi lahai abang ke mo methang ajan chenep check, ini methang ha chipudet on abang ke ining choi lak kati. Lasi district administration atum law and order atum ke itum public aphan nangkerai atum lo apotsi. Itum public atum konane konane henodak na pu along abang ke alanglitum a duty lo lake. Laso duty abang che maintenance pame nangji. Lapen kedamtang laso kedang Kangthilangso along a case apot abang ke laso arlo alamthe a video abang un-an abang ke itum abang kapave aphan bor-ipon nang. Athe mo laso adim pen ako itum kaprek issue avedet nangji. Itum kaprek controversy laso along avedet nangji. Non penang an ke keklangji angring do. Lasi labang ke kadokave Karbi Anglong arat aphan ta choningrilo. Lason asai abang ke ilitum klem nangne, itum kedamtang kephut ado-olo. Ephrang abang kepho nangnelo pusi nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi laso arlo asong pen ke kadokave aphan ta choningrilo. Netum pini press meet kepha amei alamthe aphuthak ke lahelo. Itum akejoi pen lunlongle. Adha dak anam pen. Lapen isi itum pathik pon tanglo. Karbi Anglong pen punon itum Forest Department pen tamon lake isi kapathik pon dolo. Hadak ke us kejui kelang adim. Hadak isi discipline pensi do nangji pusi itum hadak pulo mati. Stam pen staff ave pu kali, hadak staff do-olo. Lasi monit vanglo pote komat amonit si koson abangke latum ke a-duty lo, itum public atum alilo lake. Lasi laso public atum amethang a-duty, mate hadak akejui kelang esek kachepat maintenance aphan abangke hadak itum alangtum strict duty abang do nangpo. Lapen hadak isi alamthe thedung mate atum therodut signboard abang tok nangpo. La-ansi signboard kelang pen latum porhipo. Laso ateng pensi latum che-maintain po. Kedo ahin non, kecho ahin non, kejui ahin non, alangtum che-maintain po. Hamuk hamuk pen so adim ke danger, so adim ke damri pusitame lahai pi nangpo. Lapen laso adim ke la kecho kejun lahai ilao rave lahai ta pu nangpo. Sa non kali. Non ke itum ke hadak si dui dampo, hadak masi lang chinglupo, hadak si peri chokpo, hadak si kecho kejun hor ok lason abang chelanglo dak. Bang adim itum sem klem longle ke. Bang adim ke itum kejui dam ta itum amdress ta chingthang pa oda dun longle le. Hadak itum chingthang pame masi lut longji. Jo lason harsi halahai itum charli dun nangji. Lalo pulote itum adim kevang atum ta bang aning ingsamji. Pen ke nangkejui atum ta anse ning rongji lapen nangkejuiji lang atum ta anse vang lang. Tame itum adim nangkejui pen kopine kesung phopon lok pute vang hai bang oideji. Hala abang lo netum abangke lasi. Dak ke department atum ta a-duty strict chedo nangji. Lapen law and order tame alangtum tame once in a week, but hopta pen isi batai si ke alangtum kaita patrolling abang do nangji. Koso koso area si ason kesung kephover ma adim alangtum do nangji. Halalo.